Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dan berjumpa lagi bersama saya di channel Resep Obat Herbal. Pada kesempatan kali ini, kawan-kawanku semuanya, saya kembali dengan informasi mengenai bagaimana cara menjaga kesehatan tubuh kita melalui bahan-bahan yang alami, mudah, murah, serta sederhana. Untuk kawan-kawanku semuanya, sebelum itu, marilah kita berdoa terlebih dahulu. Semoga kita semua selalu diberikan kesehatan serta dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kawan-kawanku, saya akan memberikan informasi detail mengenai bahan-bahan apa saja yang memiliki kandungan yang mana sangat berkhasiat untuk menyembuhkan penyakit. Nah, dalam hal ini, khusus untuk kalian yang selalu merasa tidak nyaman akibat dari batuk yang terus-terusan dan tidak kunjung reda, biasanya dikarenakan oleh dahak dan juga lendir yang berada di paru-paru. Untuk itu saya memiliki bahan-bahan alami yang mana sangat berkhasiat untuk meredakan batuk dan menghilangkan lendir di paru-paru serta mengeluarkan dahak. Bisa kawan-kawan lihat saat ini di hadapan kawan-kawanku, saya memiliki jahe dan juga jeruk nipis. Nah, dua bahan ini kawan-kawanku sangat ampuh dan manjur untuk mengatasi masalah batuk berdahak. Jadi simak terus kawan-kawanku dalam video ini dan tonton hingga habis supaya kalian bisa mengambil berbagai manfaat dari informasi-informasi yang nantinya akan saya sampaikan. Nah, untuk cara pembuatannya saya akan sampaikan informasi detailnya, tetapi sebelum itu kawan-kawanku jangan lupa untuk menekan tombol subscribe dan juga loncengnya supaya kalian bisa selalu mendapatkan informasi terupdate dan terbaru dari channel kami. Dan juga jangan lupa untuk berikan saran pada kolom komentar yang tersedia supaya saran dari kawan-kawanku bisa membantu kami dalam mengembangkan channel ini lebih baik lagi. Saya kembali dengan informasi dalam memanfaatkan kandungan-kandungan yang dimiliki bahan-bahan alami seperti yang bisa kawan-kawanku lihat saat ini di hadapan kalian. Saya memiliki jahe dan juga jeruk nipis. Nah, kawan-kawanku, jahe dan juga jeruk nipis ini memiliki kandungan yang sangat berkhasiat untuk menjaga daya tahan tubuh kita terhindar dari berbagai penyakit dan juga sangat berkhasiat untuk mengatasi beberapa masalah kesehatan. Nah, kawan-kawanku, simak terus ya video ini dan tonton hingga habis karena saya akan memberikan informasi detail mengenai kandungan serta bagaimana cara membuat obat herbal melalui bahan-bahan alami ini, serta kawan-kawanku, kalian jadi bisa mengambil berbagai manfaat dari informasi-informasi yang nantinya akan saya sampaikan. Tetapi sebelum saya memberikan informasi detailnya, saya ingatkan kepada kawan-kawan semuanya jangan lupa untuk menekan tombol subscribe dan juga loncengnya ya, supaya kawan-kawan semuanya bisa selalu mendapatkan informasi terupdate dan terbaru dari channel kami. Dan juga jangan lupa untuk sertakan saran kalian pada kolom komentar yang tersedia supaya saran dari kawan-kawanku bisa membantu channel kami terus berkembang lebih baik lagi. Jadi khusus untuk kawan-kawan semuanya yang memiliki masalah batuk berdahak, tentunya sangat tidak nyaman bukan? Apalagi saat kalian berada di keramaian, mungkin akan membuat orang lain merasa tidak nyaman. Jadi kawan-kawanku, kalian bisa mencoba cara alternatif ini, yaitu dengan memanfaatkan bahan-bahan alami seperti yang akan saya contohkan. Untuk batuk berdahak kawan-kawan semuanya biasanya diakibatkan oleh lendir yang ada di paru-paru, sehingga bahan-bahan alami ini akan saya buat untuk membantu mengeluarkan dahak serta menghilangkan lendir yang ada di paru-paru. Nah, cara pembuatannya tentunya sangat sederhana. Pertama tentunya sediakan dulu bahannya, yaitu jahe dan juga jeruk nipis. Nah, selanjutnya kawan-kawanku jangan lupa untuk dicuci terlebih dahulu ya, dibersihkan hingga bersih supaya terhindar dari kuman dan juga bakteri. Nah, setelah kalian menyiapkan bahannya, selanjutnya siapkan 100 ml air untuk direbus dan masukkan bahan jahe ke dalam rebusan air tersebut. Nah, hanya masukkan jahenya saja ya, tidak untuk jeruknya.
Nah, sobat YouTubeku, saya sudah selesai merebus jahe. Sekarang saatnya tuangkan air rebusan jahe tersebut ke dalam wadah gelas ya. Dan kita siapkan terlebih dahulu gelasnya. Baik sobat YouTubeku, inilah air rebusan jahe yang tentunya akan kita manfaatkan untuk mengobati batuk berdahak. Nah, sebelum itu, sobat YouTubeku, kita akan menambahkan bahan lain terlebih dahulu, yaitu kita tambahkan jeruk nipis ke dalam air rebusan jahe. Nah sobat YouTubeku, setelah kita menambahkan jeruk nipis ke dalam rebusan air jahe tadi, selanjutnya ada satu bahan lagi yang perlu kita tambahkan ke dalam minuman herbal berbahan jahe dan juga jeruk nipis ini. Nah, satu bahan lagi yang harus kita tambahkan yaitu madu. Madu ini sobat YouTubeku tidak kalah nutrisinya dengan jahe dan juga jeruk nipis, karena madu juga memiliki nutrisi yang sangat penting untuk kesehatan tubuh kita, sehingga kita tambahkan madu ke dalamnya sebanyak 1 sendok saja. Kita aduk kawan-kawanku. Kita aduk hingga madu dan juga jeruk nipis serta air jahenya tercampur. Nah, kawan-kawanku semuanya, minuman herbal berbahan alami jahe, jeruk nipis dan juga madu sudah siap untuk diminum untuk mengatasi batuk berdahak dan mengeluarkan lendir yang mengganggu pernafasan kita. Nah kawan-kawanku semuanya, sebelum kalian meminumnya, kita harus mendiamkannya terlebih dahulu selama semalam dan disimpan di dalam kulkas. Baru di esokan harinya kita bisa meminumnya untuk mengatasi masalah batuk berdahak. Nah dengan rutin meminumnya selama yaitu 3 kali dalam sehari, insya Allah masalah batuk berdahak bisa teratasi. Nah kawan-kawanku, kira-kira apa saja sih kandungan yang dimiliki oleh bahan-bahan alami ini? Nah jadi jahe memiliki kandungan zat gingerol sebagai senyawa antiinflamasi dan juga antioksidan. Nah serta jahe ini memiliki sifat diaporetik yang mana efeknya mampu menghangatkan tubuh kita. Nah dengan begitu jahe sangat berkhasiat untuk mengatasi beberapa masalah di tubuh kita serta mampu menjaga daya tahan tubuh kita tetap sehat. Nah selanjutnya untuk jeruk nipis yang kita gunakan ini mengandung melimpah yang tentunya juga sebagai antioksidan untuk memperkebal daya tahan tubuh kita. Nah di sisi lain madu yang kita gunakan juga memiliki kandungan nutrisi, gizi, mineral, vitamin C, kalium, yang mana juga untuk menguatkan daya tahan tubuh kita dan menjaga tubuh kita tetap sehat. Nah, dari kandungan-kandungan yang dimiliki itulah saya memanfaatkan bahan-bahan alami ini untuk meredakan batuk. Tips ini kawan-kawanku yang mana dengan memanfaatkan bahan-bahan alami tentunya sangat murah, mudah dan juga sederhana. Nah itulah tips dari saya dalam mengatasi masalah batuk berdahak. Semoga apa yang saya sampaikan pada video ini bisa bermanfaat untuk kawan-kawanku semuanya. Dan jangan lupa kawan-kawanku untuk menjaga pola hidup sehat kalian dengan istirahat yang cukup
serta makan makanan yang sehat dan bergizi. Semoga kawan-kawanku sehat semua dan bisa menjalankan aktivitas serta rutinitas kawan-kawan dengan lancar. Amin. Dan jangan lupa juga kawan-kawanku untuk share video ini kepada kerabat, saudara, serta teman-teman kalian supaya video ini bisa terus tersebar luas dan bisa lebih bermanfaat lagi untuk orang lain. Sekian dari saya, mohon maaf jika ada banyak salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di updatean selanjutnya ya kawan-kawanku.